Maza paitu bujak. Ibu kai busukni yogo chalainai. Phurung kaham jotono tongthok busuk tabung kai khumrok khol paijak naidi nukman khana tabung kai khumrok subai paiganai naitongde. Ibu kai busukni yogo chalainai. Guys, naiman khana busukni yogo chanai. Paporok bebak tu bujak. Busukni awanok banaijak. Yang kai Chandrokola senam Chandrokola phunga bose ko Chandrokola senam dongko. Hat singgara songka. Chandrokola singra banai tongo ko singra banai tongo ejeke awan banai tongo ebo kai beson tab kai sodo bazani mani bhai atta moida bai banai tongkho hingkai guys naidi ebo hingkai awan toi somjak ebo kai yakni mairung yakni maimi ketal ibong kai obai awan senam nai tongdi guys maza paitu bujak sprite bu paitu bujak kai tabok norna taisum nung mani taiwese punung nai yogoi rok paikha nai tongdi teng teng अब हाई के खाइजाक दाल काइसा हंकाइ tabok senamai tongo hikoli sagara sariba ibong kai banainai nu phang bongke banai tongo iko naidi bahai ke banai tong I bahai ke banayo iko ai ke khaide nigde boma hai ke khaitong guys boma hai ke khaitong naidi belai no kasrang bo narong nogoi mankhana iko bongkai narong kaisa sai phunu kana narong kaisa sai phunu kana pa bising kai kuti dajak thongwa Ibang kai papalolo tong tabok dil podre pod dal bidal tongo iro nugu mangkhana bono bonai ka de guys bonai narong na phunuk din sai tongkha Boba ki salam. Hello guys, I'm today putting band to us. Not to my day. Not to kai khadi. Ara. Chakha. No chalak saya. Thogono hin sawa. Nor one sugar now. Nije se bani ke nije thongnai hin sago ne haya thogyang hin sago tai botong kho guys ikone busuk tong kho one dish Papa yoi chung kham Buisu kotor Nogo mangkhana Buisu kotor guys Nogo mangkhana papor buisu kotor ka
Năm có phải làm gì đi. Ao có cái kia rồi. hơn là sao không lấy nè ôi thế con giờ nó hay cái gì con giờ nó bốc hay chơi đang hay tôi này ăn một thằng à bữa khai nana bữa khai yong yong sala bữa khai nana có cái bằng thật thay đúng không nhỉ borok chung sa no ya ka di thang la ha ta mà sao nó bốc hay ra này không hay lắm nó ra borok kore 뭔가 방라고 소바이 미안한 거야. 아야도 소바이 꾼. hả bằng cái thứ đồng hả 이거 거기 맘자. 누구 mang 하나 백할 거래자. 나 저게. 예, 다른 곳에 살아라. maza nung nai ta bok 하다 먹더이 미야 또 왜 살아? ching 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 아이 아가토는 미야데 또. cái sẽ phai cái lên nhìn bán mà 아이 어느 거를 쳐 팔라. maza betul 물었다면 미야 또. cái đấy 소보 nung dong go 에또 키우도 또 가. 나 그거 알아? 좀 거리에 나 많이 이놈의 팔자야 볼래. 근데 이놈의 블라카. 그냥 갖다 쳐 보니 hello guys jotana phorong kaham tabong kai tinin kai poila boishak kai sung ekdom no thaske na palayo mangsorok chalayo keba aro romoi chalayo kai sung kai tinin kai aro misanai pokriyo phaisho baijak eko pokri phaisho baijak arom lainai jalbo sungoi tonkha ero okay guys nogon borok phaiklai tongo pokriyo arom lainai nai tongdi poila boisang keba jottono hohomdo domkina palainai keba aro romoi chalainai keba togro gathari chanai keba bazar thanga hati khainai kai sungkai pokriyo arom ni phaijak nai tongdi guys jalok samani phunogui dimana maiya saimaya kai ato phunong nai busuman thamaiya nai tongdi Berat, iya kan kayaknya, udah kena mamang sih. Hapsa kamu berarti. Bulan hero kan sih, cuma mas mamnya. Kena kamu kok ada dokter? Tak kering. Masih berjalan? Saya mandi je bu. guys noro video chaja ka like share subscribe कर दे और ब्लॉग दिन से वीडियो ना